Pwy dych chi? Efa dwi. Mark Morris dwi. Eleri ydw i. Dewi dw i. Mair dw i. Shwt ych chi heddiw? Dwi'n teimlo'n drist heddiw. Dwi'n iawn, diolch. Dwi'n iawn, diolch. Dwi'n teimlo'n dda iawn heddi, diolch. Dwi'n dda iawn, diolch. Ble dych chi'n byw? Dwi'n byw yn Radur. Dwi'n byw yn Llangynnor. Rydw i'n byw yn San Clêr. Dwi'n byw yng Nghaerdydd. Dwi'n byw ym Mhontypridd. O ble dych chi'n dod yn wreiddiol? Dwi'n dod yn wreiddiol o Dreforys. Yn wreiddiol, dwi'n dod o Efail Wen. Dwi'n dod o San Clêr. Dwi'n dod o Lanelli yn wreiddiol. Dwi'n dod o Aberystwyth yn wreiddiol. Beth dych chi'n hoffi wneud dros y penwythnos? Llawer o bethau. Dwi'n hoffi bwyta a dwi'n hoffi mynd ar y beic. A, dwi'n mwynhau mynd i'r gym dros y penwythnos. Dwi'n hoffi ymlacio. Dwi'n hoffi ymlacio gyda'r teulu a mynd ar y beic. Dwi'n hoffi ymlacio dros y penwythnos. Shwt mae'r tywydd heddiw? Mae hi'n hyfryd heddiw. Mae'r tywydd yn bendigedig heddiw. Mae'r tywydd yn hyfryd heddiw. Mae hi'n braf iawn heddiw. O, mae'n bwrw eira heddiw. Ydy hi'n brysur yma heddiw? Dyw hi ddim yn brysur iawn yma heddi. Na, eitha tawel heddiw. Nac ydy, mae'n dawel heddiw. Na, mae'n dawel iawn yma heddiw. Ydy, mae'n brysur iawn heddiw. Beth dych chi eisiau i swper heno? Dwi eisiau spaghetti bolognese i swper heno. A dwi'n edrych mlaen i cael bowl o lasagna. Dwi eisiau wy ar dost i swper heno. Dwi eisiau lasagna i swper heno. Dwi eisiau pasta i swper heno.